Bye.
Thank you.
Velkomin aftur í þessu beinu útsendingu frá Evrópumóti Úlinga 2016 hérna í Keiluhöllinni Egilshöll. Framundan eru úrslitin í stráka og stelpu flokki. Þetta sem sagt svo kallaða Masters þar sem að efstu 24 eftir mótið úr samanlögðum árangri fara áfram og í útsláttakeppni og núna eru fjórir eftir. Tveir í kallaflokki eða strákaflokki og tveir í kvenna. Strákamegin eru með William Svensson sem var í þriða sæti eftir samanlagt og Jesse Ahokas frá Finnlandi. Áhugavert að sjá þessi strákar kasta báðir kúlunni með tveim höndum, svo kvölu, tveggja handa stíl. Og ég heiti Stefán Klæsinn og með mér situr Hafþór Harðarsson. Já, takk fyrir það, Stefán. Og svo hérna kvennamegin þá, stelpumegin þá eru með númer eitt eftir samanlagt Kajsa Wegner frá Svíþjóð. Og númer tvö eftir samanlagan árangur Maria Bulanova frá Rússlandi. Og þetta búið að vera æsi spennandi dagur hjá Maríu. Hún komst inn í síðasta rammanum í síðasta leik, tryggði sér sæti í úrslitunum með því að loka rosalega erfiðari glennu. Og óhætt að segja að þetta séu þær sterkustu stelpurnar sem eru tóku þátt í mótinu. Standa hérna uppi sem þáttakendur í úrslita viðraugni. Já, þær eru búin að vera yfirburða sterkar. Kajsa náttúrulega vann hérna Olivent sem medalíuna, gullið sem eru samanlagt að þessum 18 leikjum og hún bara búin að spila fáranlega vel allt mótið og María náttúrulega fulla reynslu og búin að vinna út allt og bara ótrúlega góð keilari, þannig að þetta verður hörkuviðraugn. Og einmitt stráka megin, þá erum við meðan William sem var búin að vera sterkur út af mótið og meðan Jesse hann kom svona inn aðeins baktra megin, búin að vera svona í skugganum í finnska liðinu og kemur hérna og stimpla sér rækilega inn í mótið hérna á loka stíinu og búin að vera hreint út af frábær í dag og hérna, þetta verður held ég æsi spennandi, báðir tveggjanda spilar að snúa kúlunni gífurlega mikið, sjáum við hérna. Nú eru þeir svona að Eru aðeins að móta olíuna fyrir sjálfan sig og finna aðeins hvaða bolta og hvar þeir að standa og svona. Þeir eru náttúrulega orðnir vel heitir búin að spila mikið en það kemur smá pása þá stýrna menn aðeins upp. Þannig að þeir þurfa þessa tíu myndi bara þess að heita upp líkamann og finna línuna fyrir þetta brautapara. Því að eins og við vitum þá er náttúrulega munur á milli hvaða brautapara út að spila á. Þótt að þær eiga að vera allar eins, þá er alltaf einhver munur. Og þetta er sem sagt útsláttar fyrirkomulag sem þýðir að það eru best af þrem. Þannig að tveir sigrar þegar það þýðir gull. Nákvæmlega. Þetta er bara... Og sæti í sögubókunum, eins og maður segir. Já. Þessi krakkar náttúrulega eru hérna mættið til þess að vinna og þetta eru þjóðir sem eru vanar því að taka heim medalíður og það er ekkert annað en gull sem gildir fyrir þessi krakkar. Frábært að sjá hérna þrjá af fjórum vera Norðurlanda þjóðir. Skandinavska stolti, eins og maður segir. Já, já, klárlega. Og eru þetta þjóðirnar sem eru búin að vera hvað sterkastar í keilunni í langan tíma og allan að í efstu sætunum. Þá er upphitun lokið. Þá fyrir við að byrja þessu veislu. Núna takast þátt. Þáttekendur í hendur og faðma þjálfarann og gera sér tilbúin fyrir slægin. Kajsa Wegner frá Svíþjóð. Þannig sjáum við á finnska þjálfarann faðma strákin sem er jáfram sonur hans. Þetta er svona tvöfalds gamma fyrir finnska þjálfarann. Kajsa Wegner, hvernig byrjar hún? Læsir bolti. Eins og hún hafði aldrei gert þetta annað. Þetta er ein efnilegasti kvenkillari í Evrópu ásamt Maríu. Koma svona úr tveim ólíkum menningarheimum og Svíkjóð sterkari keiluþjóðaldar í Rússland. Hvað menningu verður annað. Þannig að gaman að sjá stelpu eins og Maríu komið upp sem er núverandi Evrópu bikarmeistari, kvenna. Þannig að sjáum við Maríu, Bulanova. Góðan tíma í hvert kast. Frábært.
Frábær byrjun hjá báðum stelpum. William Svensson. Þetta ástæðan fyrir því að þessir krakkar að spila til úrslita í þessu móti. Þetta ekki svona auðvelt. Þau eru bara svona góð. Kæsa byrja með tvær röð. Ég held að við sem var að sjá háa leiki. Held að sé engin spurning um það. Það ekki óvart. Tógar hann aðeins innan. Og fyrir strákana að spila tveggjanda, það kannski erfæru þá að byrja í ferskri olíu. Það sem að þeir treysta meira á að brautin opnast, það sem þeir snúa kúlunni tölvöld meira. Já, það jafnast þessu útferið það þegar það líður á. Þegar búið að kasta nokkrum kúlu niður, þá færist olíana aðeins til og verður aðeins betra fyrir þá. María. Þetta frábær kost. Nýðjamt hjá stelpunum, báðar með tvær fellur. Og tæk kannski eftir því að stelpunum spila aðeins beinna niður brautina. Þannig að sjá William Svensson hamra vasan fyrir felluna. Og feikir hann með. Fínu orgur á... Stoppar hann aðeins, virðist vera. En náði keilinu og... Þá það Kæsa Vegner. Fyrir þrjár í röð. Aðeins flatur þarna eins og við köllum það. Náði ekki alveg að rúlla nógu vel inn í vasan. En fínt kast. Og auðveld leif bara þannig að... Hún ætti bara að geta sótt þetta á hann vandræðan. William vill virkilega setja inn í viðbót til að taka 20 stiga fórustu núna í byrjun. Læsilegur bolti. Hjólaði hérna í vasa. Þetta power sem að þessi krakkar geta búið til. Þú segir, ég myndi ekki vilja vera pinni, keila. Það breið 3-4. Nei, það eftir að fá að finna þess fyrir því, held ég. Nei, það má segja sama hjá stelpunum, það setja ekki minna í kúluna. Nei, það kunna þetta alveg líka. Sérstaklega hún, María, fær þarna. Þetta er mjög gott fyrir þessa sænsku. Og núna er það bara nýja. Þetta er örgulega. María ofinn að fá ekki fellu hana, því hann alveg vaggaði hæri vinstri. Sjá við Jesse. Svaraði þessum þremur röð með tengingu hérna á William. Og því ekkert að slaka á í þessu. Vel út. Mist hann aðeins frá sér og það er ekki alveg nóg sátt við sjálfan sig. Kannski smá tvegar í gangi. Þetta er náttúrulega fyrir gull medalíu. Sjá hvernig William svarar. William þarf bara að halda áfram. Lítu vel út. Læsilegu bolti. Þessi drengur er ótrúlegur. Ég er ekki alveg á því, ég veit ekki hvort hann sé orðinn 16 ára. En hann er allavega 16 ára á þessu ári. Þannig hann á tvö mót eftir. Og þetta segja að hann er framtíðin að þyrir sér. Já. En hérna... Smá mental error hann. Hann var svo mistök frá Jesse en... Einbyttingaleysi. Leikja fyrirkomulega þannig að þó að hann tapi fyrsta leiknum þá á hann ennþá möguleika. Þá bara er William kominn 1-0 yfir og þarf Jesse að taka restina. Stelpunar eru nýfjafnar, tvær fellur og feikja á mann. Frábært kassi. Frábært eftir þess að flötu tíu að koma inn og setja hann hæflöss í vasan. Já, þessi var miklu, miklu beigði fyrir og þéttar í vasan og komið alla orkuna inn í keilurnar. En það var ekki séns að það væri eitthvað að fara að standa þannig. Hvernig svara María? Slítið vel út. Mist aðeins af honum kannski. Botninum má ekki náða snúanum eins og hún vildi. Þetta er búið að vera svona hennar akkilesa hællu vikuna að annarkvort setja hann aðeins utarlega eða ekki nóg mikið í kúluna. Þegar við erum í svona, sem segja, Heifreiksson keiluskal,
Já, það sem brautindar almennt beygja aðeins meira heldur en Þá getur kúlan brunnið og ekki náðinn Já Nú eru báðir strákarnir henda kúlinni aðeins vel frá sér aðeins utar en þeir ætla og þar alvegandi hitta ekki fremst í keilina og þá erfitt að fá fellu En þetta svo til auðvitað leifar Jesse búinn að fá þetta tvisar í röð núna og kannski ykkur aðeins smá ströggli William lokar í sögurugla Og ég held í raun bara að William sé aðeins örugari á þessari fersku olíu Jesse hann byrjar innar og rúlar meira Já, akkurat En William setur hann bara beint niður og setur allt sem hann á í hann William að halda línina aðeins þrengri að það gera það verkum að villan verður minni ekki sátt við þetta en fékk hann að floti sem hún þurfti og fór að rétta stað og aftur opnar Jesse og hann er rauninni búinn að gefa hennar leik frá sér þannig að hann þarf bara að sleppa því og fara einbæti sér að næsta og núna bara fer hann og leitar finnur hvort hann þarf að laga eitthvað hjá sér eða hvort þetta sé boltavalið hjá honum mikilvægt fyrir William að halda áfram og finna að hann sé með með hendina á byggarnum aðra hendina, hann þarf ekki að slaka á og tóta hinn sé að klúra Rápar bolti hjá Maríu Hún ætlaði ekki að láta þennan fara fram í ásnum Það alveg hreinu, hún setti vel í hann og boltinn las og svaraði Mikið að þeir viljum að halda áfram og kasta nákvæmlega svona bara að gera þetta sem hann gerir þá þarf hann bara að gera þetta í einn leik í viðbútt og hann á að geta eiga vandræði með það brautnar breytast ekki hann þarf að lifa bara ég sé aldrei að komast inn í leikinn alveglega en í þessu formati sem við segjum þá þú tapir einu leik þá skiptir einu máli Kajsa hún Hvað segir við á góru útlensku? Dialed in. Hún alveg með þetta núna. Jó, Jesse búinn að finna mögulega eitthvað. Breytti hann með bolta. Og mögulega búinn að finna eitthvað. Hann pínu hissa. Nú spurning hvort hann sé að leita að einhverju eða hvort hann sé að reyna að vera aðeins fyrir William. Gæti fara aðeins í línuna hans og aðeins að trufla hann. Það er alltaf að spila smá vörn. Og að gæti trufla William mögulega. Sér Maríu Svílít sem hún setur kraftinn í kúluna og áfram í brautina Mögulega Þeiti keilun var Mögulega fyrir hún að beigja hans meira á stelpunum Sáum þarna Kassi fór flöt á sexunni og Maríu búin að fara núna tvisveppinu utar á Algjörlega, það getur vel við að þetta sé smá munur Jesse hendur í frábært kast hana og þetta náttúrulega lítur miklu betur út og ætla hann sé að hugsa að hann hefði átt að byrja með þessa kúlu eða En eins og við sáum hérna fyrir í dag, þá var það aldrei búið. Þetta aldrei búið. Eins og við sagði. Þetta breytist fljótt, sko. Yes, ég hann er með 50 pinna forustu. Hann, William, fyrir þetta kast. En þetta kast getur kostað 30 og plus pinna. Þannig að þessi leikum er ekki alveg komin heim. Og núna það bara William að sækja þessa tvo pinna. Gríðarlega mikilvægt að fá alla pinna sem getur sérstaklega út að vinna á fellu. Já, algjörlega, ekki vera að henda óþara pinnum frá sér. Því að þessi glenna virkilega erfið og mjög hæpið að hann sé að fara að ná fleirum en tveimur. Maria Búli nú fyrir Rússland. Frábært kast frá Maríu. Græsilegu bolti. Hérna sjá við skorið það. Kajsa, hann tæpa klippa þarna og taka bara aðra En slapp með það, hún er ennþá með forustuna En það sem að Maria búin að setja þrjár í röð núna, þá er hún Getur hún tekið yfirhöndina með einn í viðbót slapp með glennuna og fékk bara tína Það var svona klassist að hann fór aðeins flatar inn og átti ekki orkuna eftir þegar hún fór inn í keilinu það var búin að rúlla of langt
Glæsileg bolti á Kaisu. Mikið hægt. Virkilega vel gert þarna. Þetta stefnir í hörkuspennandi viðureign hjá stelpunum. William er aðeins miðið ennþá, svolítið yfirhand og heldur áfram að fella og það gefur honum svona nokkuð örugglega þennan sigur. Þannig að þetta eru 28 pinnar sem hann á og fellu, þannig að hann er með fellu í næsta kasti getur hann tryggt sér fyrsta stigið og aðra höndin á byggarinn. Maria verður bara allt áfram. Útalega, sem var virkilega útalega. Næsti kemst upp með það. Þarna sjáum við braut 6. Aftur fyrir hún utalega. Það gæti verið eins og þú segir að þeim finnist þú beygja aðeins minna og þá kemur það ofan á fyrir inn í hausuna líka að þú mátt ekki missa til hægri, þá áttu þú oft til að missa til hægri. Já. Og Maria er búin að vera pínu skeikul hérna fyrir í dag í tíu dramanum, hann að ég held að hún vilji ekki lendi hér aðstöð aftur og þurfa bara að loka og hérna Vil ég klára þetta snemma í leiknum? Nei. Þessi nýja gerði allavega að nú er þetta nýja aftur upp á pinna hjá stelpunum. 167 í 700 rama. Og Kajsa með fellu undan sem gefur henni smá forskot. Að hún gæti þá sett einu í viðbót. Sjáðu glæsilt kast í Jesse. Þessi bolti lítur mjög betur út heldur en það sem hann byrjaði með. Og ég held hann sé að fara að keyra á þessu lúki. Hann muni reyna þetta áfram í næsta leik. Kajsa getur tekið hérna 10 pinna fórskot með því að fella hérna aftur koma sér í vanlega stöðu Kajsa Vegner missir hann sá hann sem smér já aftur flut tía hérna flat tían var ekki nú að sátt þetta kast var hann óvonast til að hún myndi fá smá hefni með sér en það heldur Maríu að þá í leiknum William klárar þetta bara öruglega komin upp fyrsta sigurum William Svensson 1-0 móti í SE Vel gert þarna Frábært í Kæsu Það er gríðilega mikilvægt að gera engin mistök Níu á Maríu núna þá er Kæsa með einstir fórustu fyrir tíundaramann en skilji Maríu fella þá getur hún setur hún sjálfan sig í þá stöðu hún gæti lokað á hana því að ef Maríu fellir út þá er ekkert sem Kæsa getur gert Þannig að þetta er gríðilega mikilvægt kast. Maria Bulunova. Setur við ekki frábær bolti. Gerir það sem hún gerir best. Setur sig bara í þá stöðu sem hún þarf að vera. Hún ræður ferðinni. En núna, eins og segi, þetta er kannski ekki staðan sem hún hefur verið best í dag. Hún er búin að eigi smá erfurleikum með þessa stöðu núna, undarfærið. Það þurfa bara að gera eitthvað ákveðið, þannig. En hún er komin í úrslitin, þannig að hún hefur ekki klikkað nógu mikið. En svo er það að hún endar á hægri brunni, sexunni, sem er búið að vera að vandra brunninu í dag. Já. Þannig að ég myndi ekki afskrifa ef að Kasia fellir hérna. Kasia er búin að vera betra á vinstri brunni, þannig að henni líður auðvitað betur. Togar hennan aðeins inn. Og hún gefur Maríu stíð. Gefur hennan. Nánast. Já. Ég ætla nú ekki að segja nei, alls ekki, en þessi fimma kostar mikið. Nú þarf Maria bara að fá einfalda leið og loka henni og þá er þetta búið. Eins og segir við segja það tvisvar í dag sko. Já, en nú þarf Kajsa þá að loka þessu á annað borð sko, þannig að hún tekur bara 3 þannig að það sem að Maria þarf í rauninni eru... Það er bara 9. Já, hún þarf ekki eins og 9, hún þarf að fá 6 keilur, hún fór 7 keilur í tveimur köstum. Þetta er komið. Já, þetta er nóg. En eins og segir, þetta er aftur brautin sem hún er búin að vera erfiðleikum með. Og hún þarf að leysa þetta í næsta leik, en Maria Bulunova komin 1-0 yfir. Kannski rennum aðeins yfir þetta á ensku fyrir vinn okkar útlöndum. Game 1 goes to William Svensson of Sweden against Jesse Ahokinis. Jesse Ahokis from Finland and on the girl side, game one goes to Maria Bulunova against Kasia Vainer. Þannig að Maria tekur hérna setna kastið og í rauninni skiptir það ekki máli. En hún reynir auðvitað að... Hún ætlar að sækja þetta til að fá eitt kast í viðbót á þessu erbraut.
Það náttúrulega núna að taka ákvörðun hvað hann að gera, hvort hann ætla að breyta bolta eða færa sig á brautinni. Þegar eitthvað þarf hann að gera. Leikur 1, William Svensson 243, frábær leikur hjá William á móti 171 frá Jesse. Og William lítur rosalega vel út. 10 fellur á 12 möguleikum í fyrsta leik. Og þannig viltu byrja úrslita leikinn fyrir gullið. Og honum vantar bara einn sigur til að tryggja. Jesse verður núna að sækja. Maria Bulinova, mögulega 227 á móti 210 frá Kasi Wagner. Þarna prófar hún annan bolta og hún endar í 222. Þá byrjar Þetta var lokakastir Jesse, hann var hann mögulega að prófa eitthvað fyrir næsta leik því að hann verður að finna eitthvað sem að mun halda því að William er hann er á fellu löstinni og hann og það þarf eitthvað mikið til að henda hann aðspori Já, hann leit virkilega vel út í fyrsta leik og hann eiginlega bara að vona að þetta reytist ekki neitt og hann getur bara haldið sinni í línu. Sáum hann að feðgana ræða saman og spurning hvernig hvort það sé betra að verra að vera með pappa sinn þarna. Alltaf gríðilega góð þjálfari en spurning hvort að pressan sé meiri. Ábyrra kasa nýjan leik. Ég nú ákvæða reynslu á því að hafa pappa sinn á bakvið, það alltaf voða ljúft. Já, þannig um þú ert að sækja og vanta stuðningin. Það sjáum hvað Jesse gerir hérna, leik 2. Hann skiptir aftur bolta, færi sig þarna innar. Nú er hann væntanlega búinn að halda að hann sem búinn að breyta olíun á brautinni það mikið að hann geti farið í þessa línu. Sjá hvort að það skili sig honum. María skiptir aftur í boltan sem hún endaði leikinn með, nei sem hún hérna var spilaði með allan leikinn. Þannig að hún átti ekki að halda þegar við þessa boltabreytingu sem gerði í lokakastinu. Það hann að flata 10. Sexan búinn að vera erfið fyrir stelpunar. Það eitthvað sem aður ekki að... Það einhver örlítill munur á einhverju í brautunum sem að gera það verkum og hún beygir ekki nóg. Eða, jafn mikið og hinn. Gott kast hann hjá William. Óöppin fyrir aðeins og þétt í vasan og skilur fjarkan eftir. Þetta er bara skólabókadæmi, hvernig að loka. Einfalt og þægilegt. William lokar þessu öruglega. Og þá núna mjög mikilvægt fyrir Kasi Wagner að setja fellu. Hún er 0-1 undir á móti Maríu og má ekki leyfa Maríu að komast inn í hennar leik. Þannig að spurning hvernig hún leysir þessa hægri braut sem búið að vera þeim báðum til mikilla ama. Það er eitthvað sem þarf að gera. Það fá þess að síðustu til þess að detta. Ekki, já. Það er þéttari og fær þar að neðandi felluna. Virkaði ekki ánægð eftir hann sleppt honum, en boltinn hélt. Gríðilega vel gert henni. Til að blokkast. Tekur hún þarna 10 pinna fórskot á Maríu. Sjáum ég að sé aðhugas. Fyrir Kemur í röð. Tóka hana kannski aðeins og bauði beint framan á hann og hann er heppinn að fá að gerfið þeirra leið en þetta. Svo Maríu tekur sér virkilega góðan tíma. Virkilega einbeitt. Glæsilegt kast og vannæst í virkilega ofur. Boltinn fer hann fram hjá níunni og svo fær hann einn lítinn skáta sem tekur hann. Bolti á Vilja. Kominn á fellulöstuna. Jafnar leikinn ef að Jesse lokar þessu. Sem gerir auðvitað. Frábært hérna.
Takk fyrir Kajsa. Svo Kajsa. Kajsa þarf að fella á sinni góðu braut. Svo fær það. Gerir þarna. Það þarna keilu seint í sjöuna og tekur hann út. Virkilega vel gert hjá henni. Og bara áður nauðsynlegt. Byrjar þarna með þrjár í röð og gefur ekkert eftir sem gott. María gefur þarna í þessi brautaréttin þar sem hún ekki tilbúin og ætlar ekki að drífa sig. Þessi fer þarna yfir breiðaltið, það fær ekki heppnina með sér og skilur eftir níuna. Annars sjáum Maríu, hún að taka sér góðan tíma. Þetta allt eitt stórt ferli, koma sér upp á brautina og framkvæma. Enn og aftur. Þessi sexa, braut nummer sex, hún að valda þeim smá erilegum. Það virðist vera eins og sé þarna einhver blettur sem að hún bara nær ekki að að stilla sig inn á. William fær þarna smá heppni. Þetta hefði getað verið hvað sem er, Stefán. Þetta hefði getað verið sjö og alla leið upp í tíu eins og þetta var. Það var svona smá bland í póka. En það aftur þessi kraftur sem þeir búa til, þetta þeytir keilunum út allt og þeir fá aðeins meira út úr því. Marja lokar þarna örugglega ekki alveg eins og nætlaði en náði því. En niður fór það. Já. Þessi spilar, skiptir aftur. Fer hérna í kúlu sem að á meiri orku eftir og kannski aðeins leðast þéttara brunna. Hann er ekki alveg að treysta þessari línu sem hann var að ætlaði upprunalega að nota, þannig að hann... Það leit vel út í hann við sensta leik þegar hann skipti, þannig að spurning hvað hann sá við hérna. Hann kemur aftur þetta. Þetta er ástæðan fyrir því að brautin ekki að beygja alveg af mikið og boltin ekki að beygja nógu snemma og lesa inn í keilurnar, þannig að William bara heldur áfram að fella. Þannig að það bara að segja þetta gull. Það er bara engin hlubrið, það er bara eina sem ætla að gera er að fella. Kajsa gerði bara það sem hún þurfti að gera, tók þessa einu og það var ekki mikið annað að gera þessa stöðu. En hleypti Maríu þarna virkilega inn í leikinn. Maria verður að sækja núna ef hún ætlar að halda sér í leiknum og reyna að klára það í leik 2. Já, þannig kannski þessi braut byrja að beygja aðeins meira, þannig að hún þurfti kannski að færa sig á lítið. Það var vantanlega að gera breytingu næst þegar hún kastar á og slæ kasti á Jesse, skilur 2, 4, 10 eftir. Gerði þetta örlítið auðveldur að bakkeilan hann að datt niður. Hægt að ná þessu. En núna verður William að setja eina feita í vasan upp á það að drepa alla vonir sem að ég sé á. Já, hann verður bara að taka þetta tækifæri sem hann hefur fengið og íta virkilega á. Það er aðeins laust þarna í skiljöfti tvisti. Þannig að ekki eru öll vonin úti fyrir ég sé. En hann þarf að loka þessu. Hann verður að loka. Hann verður eiginlega að loka þessu til að halda sér á lífi. Það er nálægt í. Góð tilraun. Lítur ekki vel út í finnan. 30 tekja pinna fórskoti á William eða hann lokar. Það gerir auðvitað. 5 rammar eftir, þannig að það verður Jesse bara að fella. Þannig að sjáum við að María skipti aftur um bolta. Og það duði ekki til, það eru enda í vandræði með braut nr. 6 að fá kúlna rétt inn í keilina. Og les mjög seint og þessi orka ferilega bara í súinn. Já, það er eins og það sé, það er upplifuruglega eins og það sé meiri olía á brautinni þótt það sé ekki. Það er eitthvað sem veldur það, veldur því að bátnin beir ekki nóg mikið. Kajsa verður að sækja þetta glæsilega gert. Já, frábærlega gert hjá Kajsa, hún heldur 6 minna fórskoti. Með þessu fær Glennu en hún þarf að
aðeins að rífa sig í gang og því þetta Já, hún þarf bara, þetta, ég held að þetta sé Þetta keppnum hver finnur hægri brautina Í rauninni Sú stelpa sem byrjar að fella á hægri brautinni, hún Við ná tengingum á meðan hinn nærði ekki Herðu, þetta Marja hendi þessi frá sér þetta er ekki líkt henni Alls ekki líkt henni Ó, Jesse opnar Hann að Klippir þarna Setur pálmann í hendurnar á William sem þarf núna í raun bara að halda sér frá mistökum og þá hann komið með gulli í hendurnar Hvað gerir William? William lítur rosalega vel út Þetta komið þá upp í 40 pinna Kæsja verður að byrja að falla hérna Erðu Það er eins og brautin sem verði bara verri og verri Hún bara beygjum inn og minn og minna og boltarnir eru bara að skauta áfram í staðinn fyrir að beygja Já, getur aukað ekki orð Þetta skuli gerast í úrslita viðri Þetta er ótrúlegt Ég veistu, ég Þetta er ótrúlegt, hvað er að gerast? Ég held að ég hef aldrei séð eitthvað svona Það eru að setja boltana réttan stað Þetta lítur allt vel út Tölfræðilegu líkunar á að þetta gerist Það eru nánast engar Já, þessum frábæru hvern keilur Þetta er ótrúlegt Þetta er samblanda af Kúlan sé ekki að gera alveg réttan hlut og svo verður þetta líka óöfni Þú getur fengið aðra keiluna Man getur skilið það en að fá báðar er virkilega óöfni Og sérstaklega hann hjá Kæsju að skilja 8 og 10 eftir það er mjög óvinnlegt Það er mjög óvinnlegt Og rauninni kannski bara því hann að kasta Hún held í 14 puntum eða ekki? Nei, hún í 15 Hún í 15 Hún í 15 Það eru bara að nota jafnþunga kúlur og strákarnir sko Þetta er verulega óvenjulegt að sjá þetta Algjörlega Á meðan María, hún kannski skiljanlegra leifin sem hún átti Fékk hana þarna í tíundramanum í leik 2 Já, kannski sjá meira af 7 og 10 heldur en 8 og 10 Já Nú er hún bara óörugg og búin að missa vinstri brautina líka En með góða forystu, þannig að hún þarf ekki að örfa enda ennþá Hún þarf bara aðeins að taka nokkra sekundur að anda Já Og því hún má ekki lega Maríu að finna þetta hann á hægra mín Nú mun María örugglega hægja vel á sér til þess að fá boltan til að beygja En það spurning hvort hún gerir það of mikið og tói hann yfir Hún bara ekki að beygja þessi braut Þær eru bara í tómum basli með hann Kæsa þarf bara að loka þessu Halda áfram að kasta sínu kasti Svolítið tæpana, hana með þegjuna En niður fór það Svo Jesse með við eina fellu undan Til setta aðra á glæsilegt kast Hann getur strækað út og fari í 216 hann, að, hann er ennþá inn í þessu Það þýðir að William nægir feikja fella út Já, því er að William má ekki fá tvær feikir í röð Ef að Glæsilegur skáti Þetta kallast tveggja handa kraftur Þetta er bara ósangjart Þetta er svona kraft á maður ekkert að vera með Þetta sé maður mikið frá tveggja handa spilurum en þegar menn eru svona ungir þá getur maður rétt ímyndið sér hvað það verður eftir nokkur ár Já, þetta er ótrúlega Glæsilegur bolti á Kæsju reynir að leysa þessa hægri braut og gera það vel Setur sig góða stöðu en hún endar leikinn enda á hægri braut Það er skiptur skitsköpu sem er frábæran bolti þarna Og hann kann núna vona að William gerir mistök Hann þarf að treysta á eina glennu William getur langleðina treystir sigurinn með fellu næst en ég ætla ekki sér aldrei Þetta er aldrei alveg komið, en nánast komið á hann fætti núna Hann er brautin sem beygir of mikið og hún fær 7 og 10 aftur bara aðeins öðru í sig Og rauninni óöppin að missa hann fjarkan út af því að Já, okay, líkundar sem hún átti að sækja þetta minkuðu tölvert Algjörlega
William er hann er bara að fara með öldunni núna. Sáðu þarna tilfinningar frá honum. Hann Þetta er svolítið hefni. Hann er á sósulestinni. Það er bara þannig. Hann er bara að fylgja öldunni. Þetta er hans dagur. Góð tilraun. Hefði getað skoppað þarna. Já, ég sem skipti aftur inn í kúluna og kom að henda núna í fjóra í röð. Já, skilur ekki dís okkur, hann gerði þetta ekki að hann. Það sem segist, oft er þetta auðvöldara þegar búið að taka þessa pressu af, hann er búinn að tapa leiknum og... Algjörlega. William búinn að vera virkilega samfarandi núna. Já, þetta er glæsilegt. Þetta er nýri Evrópumeistari unglinga. William Svensson, Svíþjóð. Verður að setja einu viðbótt hérna. Tæpur. Þarna hefði kannski getið gert út leikinn. Endanlega. Frábær endur hjá Jesse. Eins og segi, ef maður þarf að tapa að gera með stíl og klára þetta með reist. Búið vera frábært móti á honum. Virkilega búin að standa sig virkilega vel, strákur. Og þarna sjáum við ný krýndan Evrópumeistara í Masters. William Svensson 245 eða hann lokar. Já, svo sækir þetta örugglega. En nú er spurningin hvað María gerir á hægri brautinni. Frábær endur hjá Jesse 216. Með tvo opna hann í miðinni sem að kostið hann mögulega þriðja leikinn. María í sömu vandræðum og William Svensson kom að klára þetta. Tekur heim gullið. Sjáum við hann að skeifuna að fara upp. Hann stekkur aðeins að bros. Hendur í sparibrosi, það má þegar maður er enn Evrópumeistari. Var virkilega óöpinn að vera ekki með í úrslutum í einstaklingnum. Var í fimmta sæti og fjórir áfram fóru í úrslut. Þannig að hann var mjög svekktur þá við séu og þeir eru væntanlega virkilega ánægð með þetta. Fæði þarna hnefann frá sænska þjálfaranum. María þarf að loka þessu. En þetta er svo gott sem komið hjá Kæsju. Þannig að þetta er að fara í þriðja leik. María getur bara að fara í 174 max. Og meðan Kæsja er komin í 180, hún bara hittir fremstu keiluna. Þannig að þetta verður svona smá testkast fyrir hana, athuga hvað hún þarf að gera þess að fá fellu á þessari braut á næsta leik. Þetta er eiginlega ótrúlegt, Stefán. Við erum búin að sjá vasabolta, þetta er vasabolta. 7-10, 8-10. Fer ekkert niður. Og tían stendur eftir. Og hvernig getur útskýrt þetta? Þetta er búið að bera brautina á sama tíma. Það er búið að mæla brautina, það eru þráðbeinar. En önnur beygir mun meira heldur en hinn. Þarna getur verið eitthvað sem gerist í upphitunni að þær eru að prófa á nótkvað annað en þarna getur bara verið að sé einhver olíublettur bara mögulega sem að ósnertur og gerir það verkum að kúlan kemur flöt í vasan þannig að þær þurfa að leysa þetta annarkvort með það þurfa að leysa þetta bara mögulega með því að breyta handastöðinni undir kúlunni þegar það er að sleppa og reyna að fá kúluna til að lesa hér seinna. Spara orkuna eða þá bara hreinilega breyta kúlu sem að fer í gegnum þetta og keyrir í gegn. Það er eitthvað að valda þessu. Mögulega myndi þetta að færa sig aðeins hægri og að fara hægflössi í vasan til að fá tíuna út en þá lendar því að mögulega fara beint fram hana. Þannig þetta er erfitt að segja til Þær þurfa allavega að taka ákvörðun og standa með henni. Og vona hún gangi upp. En þetta er erfið við keilu. Sérðu ekkert hvað er í gangi. Einu sem þú hefur er kúlan. Það er bara að lesa með henni og taka ákvörðun út frá því. Sjáum við Kæsir að taka nýjan bolta. Bolta sem að beygir meir í restina. Þannig að það er eins og þú sagðir. Fer lengra og sparar orkuna. Það er spurning hvort það sé rétt ákvörðun hjá henni. Það lítur vel út. Þarna beygir hún allavega í
endaparti brautarinnar spurning hvort hann bara færi sig á brautin út frá þessu með þessa kúlu þar sem að kúlan að brenna upp og fara flöt í vasan já hann sjá María gerði það með hina kúluna en hún bara ekki framkama nóg vel Þannig að Kajsa vinnur hennar leik 188 á móti 161 Þannig að við erum að fara í þriðja og hreinan úrslitaleik Skulum renna kannski hans yfir skorið fyrir vin okkar erlendis Let's check the scores in English for a friend abroad On the men's side, a European Masters champion, William Svensson from Sweden Second place going to Jesse Ahokas from Finland There we see him, William Clutch Svensson There's a new Svensson out there So Beware, Jesper And on the women's side we have a tie game Kajsa Wegner won Maria Bulinova won So we're going to a deciding game 10 frames We'll decide the European Masters champion on the girls' side Og hérna Kajsa Wegner ákveður að halda sig við kúluna sem hún var með í fyrstu tíðum leikjunum tekur hann ákveðna að vera ekki með kúluna sem hún prófaði og ég held að það gæti mögulega verið mistök Ég sammálaður, mér fannst hinn líta betur út og ég held að eins og þú sagðir, hún þyrfti bara aðeins að færa sig til en hún eru greinlega ekki treyst í og eins og segi þegar þú ert að spila upp á titil, upp á gulli þá En það annað að það hefur ekki verið hátt skór hjá þeim og henni líður kannski vel með að hún geti hitt vasan með þessum bolta og fengi níu en hún kannski telur það vera nóg Maður Þetta er alltaf ákvæður Við erum búin að færa sig þessu utar og reyna að fá boltan til að lesa fyrr en spurning hvernig hún sé bara kastanum of hratt Það kannski að tempra sig þessu niður til að fá boltan til að lesa Þetta á að vera góða brautin hennar Þarna á hún að vera, eins og maður segir, klöts Seta hann þétt í vasan Já, hann fann að beina það svo mikið fyrir hann þannig í restina og í staðinn fyrir að færa sig þá til vinstri eins og oftast við gerum þess að elda olíuna þá okkur hún að skipta bolta og halda línunni þannig að bara spurningin hvað hann gerir núna bara eins og ég sagði hann, þetta bara spurning hver leysir hægri brautina og missir ekki vinstri brautina þá þetta verður vantarlega gríðlega spennandi Æsilegt kast frá Kajsa þarna tel ég vera rétt ákvörðin að vera með þessa kúlu á sem stað en hún þarf að gera eitthvað á hægri brautinni til að para sér við brautina Við sjáum alveg greinilega að hún að keyra betur inn í keilunar á þessari braut þannig að er hún ekki að fá þessar hot keilur eftir þannig að hún þarf að gera eitthvað og ég veit hún getur farið innar á gefanum þannig að spurning okkur hún að halda sér svona utalega sérstaklega þegar María er þarna í kringumendarsvæði Við sjá hvað gerist hérna, nú erum búin að skipta aftur bolta hérna á þessari braut Þetta er ótrúlegt Þessi var ekki alveg eins tía og hún fekk áðan Nei, núna var rosalega mikilvæg orka en þegar kúlan byrjar að lesa svo seint þá þeytir hún hana sexun í kringum tíuna Já Og þá er hún komin í raun með annað vandamál ef að þetta er sagan Akkurat þá þarf hann að finna þarna millivegin annarkvort að fá kúluna til að lesa aðeins fyrr eða til að koma skarpar inn í vasan og þetta ekki besta staðan til að vera í að vera með flata tíu og svo fara í eins og maður segir hringjandi tíu eða hringlandi en hún lokar þessi alltaf örglega á Kajsa kom með einst stigs forustu og fellu og ef hún er að leysa þessa hægri braut þá held ég að hún sé komin í góða stöðu
Það sé raunir. Það virkilega mikilvægt kast. Sjá hvað gerist. Nú er ákveðið að fara bara beinna. Þetta var svona örlítið ofbeint. Heldur þessu virkilega þéttri línu. Óöpinn að bæði heppin og óöpinn kannski. Já, þetta var svona ættir. Hefði geta verið fella og hefði geta verið glenna. Þannig að hann er eiginlega bara kannski sátt við nýjuna. Núna það Maria að framkvæma í rauninni bara. Það þarna rosalega gott break. Mjög svipaði bolti og Kajsa fekk þannig að bara það aðeins meira power í kúlunni á Maríu og það lendi færum þetta niður í staðinn. Þannig að Kajsa að nota tiltölulega mattan bolta sem því að hann geymir orkuna síður en Maríu kúlan hennar svona pínu gljáandi því að hún fer aðeins lengra og ætti að eiga meira orku í restina. Akkurat. Og þarna sjáum við bara muninn á þessum köstum. Þegar að Maria fær hérna aðeins meira orku í endan sem að þeytir pinnunum niður. Og við erum að tala að Kasia á einn pinna á Maríu, en Maria er hérna fellu, þannig að hún getur tekið nýju pinna fórskot með fellu hérna. Á hægri brunni. Já, þetta er hérna kísjátt, þetta er spurningum eins og við erum búin að vera eldast við. Hver finnur eitthvað á hægri brunni? Ég held að þú þurfi bara aðeins að hægja sér og þá er hún með þetta. Fæ tífin aftur. Ég held að hún sé alveg að sturlast. Ég held að sé orðna svolítið pyrraðar á sig sko. Frábært kast frá Kasi. Frábært bolti. Það halda áfram að fella vinstribrautinni en það er þessi hægri braut sem er smá vandræði fyrir það. En það var bara spurningin. Hvor er undan að gera mistök? Það er nefnilega þegar lendi í svona aðstæðum sem að báður eru að ströggla á annari brautinni. Þá snýst þeim að fá einfalda leifar og loka. Þannig að ég sá Maríu missa tíuna áðan. Spurning hvort að það sé ofalega í huganar eða hvort hún sé bara... Nei, hún er bara í vinni. Hún er vantarlega að gleyma því. Hún er bara í vinnunni. Steflaðið inn. Fer ekki til kaffelja núna? Nei, það er ekki tími fyrir það. Þetta verður áhugavert að sjá. Eins og segja, við erum hérna í beinni útsendingu frá Keiluhöllinni í Egilshöll og hérna ústildarleikur í stelpnuflokki í svokölluð Masters, þar sem að efstu 24 eftir heildarkeppni fara áfram og við erum komin niður í úrslitaleikinn. Þetta er samt efstu tvær stelpunar eftir heildarkeppnina. Frábær bolti á Kæsi. Gríðarlega mikið að fá þarna tenginguna. Og komin í bílstjórasætið og leist þessa hægri burtu vel, fór aðeins til vinstri. Já, þétta aðeins línuna og haldið þessu bara beinu. Þetta er bara virkilega gott kast. Náði að gefa kúlunni mikil snúning og komið góðar yfirhund núna. Frábakast líka hjá Maríu. Aldrei spurning. Já, Maríu þá heldur bara spurningum að framkvæma því að hún ég held að hún sé alveg staðsett ágætlega, það bara þarf að fá rétta tempoð og hraða. Nú þarf Maríu að leysa þetta, leysa þessa hægri braut. Hún má ekki fá tíun aftur, ég held að það sé bara Það mun fara með hana. Ef að Kajsa er búin að leysa þetta þá þarf hún að fella núna. En það var spurning, tekur hún illesta hægri með fótunum eða reynir hún bara að hægja hans á sér og lega kúlunni að lesa? Það er... Hvort myndi þú gera? Ég hugsa að ég myndi að hægja hans á mér. Þetta er svona standa sama stað en... Maður er oft glæsilegu bolti. Þannig að setur hún bara að raun... Bara eiginlega meira í hann og þjættan. Mér sýndist það bara, hún hefði bara gefið honum alveg allt sem hann átti. Kajsa tóga þetta þarna. Bara hljópeilega að staða, spurning. Ég hefði kannski átti að gefa sér aðeins betri tíma. Já. Núna gríðarlega mikilvægt að loka þessu. Hleypa Maríu ekki inn í leikinn. Þetta er ekki allt og auðvelt. Hún verður að hitta þarna á milli. Og
hún opnar. Nei, hún hleypir Maríu virkilega inn í hennar leik. Og Maríu með felli og leiðinni á góðu brunna sína. Gefur Maríu þarna gott fórskot. Kajsa Vegner. Nú verður hún að fella. Lítur vel út. Ja, glæsileg bolti. Setti verulega mikið í þennan bolta til að fá tíun út. Sjá, hún alveg tekur á honum alveg endan til að keyra sexuna í vegginn og taka tíun út. Nú spurningi hvað Maria gerir á góðubrautinni, þannig að hún má ekki missa hana frá sér. Hún verður að halda áhrum að ýta á Kajsi, hún með góða yfirhönd. Skelfilegt kast frá Maríu og hún virkilega frá sér. Og alveg úr karakter að hún gerir þess svona mistök. Hún bara hendir boltanum aðeins utar og hann á aldrei sjens til að koma tilbaka. Og fær 5 sem að mun kosta gríðarlega og þessa erfiðu leið. Ef hún lokar þá hún 12 pinnum eftir Kajsu. Nei, þá á hún 12 pinna á Kajsu. Maria yfir hún lokar. Já, fyrir ekki, hún á þá 8 pinna. Þannig að þetta tekur þessar tvær líka. Sem að ekki alveg. Við eftir bókinni, þannig að hún búin að gefa yfirhöndan aftur yfir til Kajsa og Kajsa komin yfir og að fara á góðubrautina sína, þannig að En nú segir góðubrautina. Já, það er spurning hvort að það sé búin að breytast núna, það sem hún fékk glennu þannig síðast. Það kemur oft fyrir að slæma brautin í byrjun verður góðubrautin í miðjum leik. Nei, algjörlega. Þegar olían færist niður og breytingar eiga sér stað. En mikilvægt að setja felli núna til þess taka hérna taka góða þessar nær frá sér og fjekk tvistinn fram þarna, þetta besti vinur hægrihanda spilara, ekki sammála því? Jú, þetta setur hún hana út en rétt snertir á sinn og fær fell út á þetta. Það er að leiðrétt þessi alveg endan og rétt klórar hann inn í vasan og fær þarna frábært breik. Mjög svipað, hefði getað fengið eins en þarna bara munurinn er að hún er að kasta hraðar og með náttúrulega kúlu sem að fer lengra. Kasi er að kasta kúlu sem er mött sem því að hún les brautina fyrr og í þessu tilfelli þá var það henni til góðs. Já. Og meðan Maria misti hann út og þegar hann fyrir út þá kemur hún ekki oft heim. Stundum með að fara þær bara út og verða úti. Glæst ekki eftir henni. Lokaði þessu öruglega. Nú eru 2 mann eftir og Kasia er algjörlega í bílstjóra sætinu. Já, hún komið með tæpa 20 pinna. Með 18 pinna fórustu eins og er. Og 2 eftir þannig að þetta er til hann frá að vera búið en hún komið í mjög vænastuðu. Fella hérna og þá hún komið með aðra höndina á medalíuna. Hún var svo. Góð bolti. Þetta hefði getað verið glenna og þetta hefði getað verið hrikalega. Þetta hefði getað verið munurinn á gull og silfri, það er alveg. Algjörlega. Þetta var eiginlega svona Maria Bulunova-legt. Ekki þessu kasti, bara að það lendur hún í þessari olíublett og kúlan hættir að lesa. Þakka fyrir níuna þarna og þarf bara að loka þessu. Maria verður að fella núna. Því að ef að Maria fellir út, þá verður Kajsa. Frábært kasti hérna frá. Þarna. Setur upp tíundramann með fellu. Ef að Maria fellir út, þá verður Kajsa fella til þessari tíundu. Því að Kajsa getur farið í 215. Þegar fell út og Maria getur farið í 208, þannig að ef að Kajsa fellir ekki í fyrsta kasti þá getur Maria tekið það.
Þannig að við erum aftur farnir í tíunda ramma, Stefán, alltaf. Og hérna ætla ég að setja pening á kassu. Maria á hægri brautinni. Og eins og ég segi þá hérna erum búin að vera rosalega óörugg. Einfallega hérna. Þetta hefði geta verið 7-10. Og núna opnast hurðin fyrir Maria Bulnova. Núna þarf Maria bara step up. Og frábært kast hérna hjá Kasju en bara eins og segi heppin að sjöðan dettur en óheppin að fá ekki fellu. Já. Hún verður að fá þennan. Það þessi eða þá ertu búin að tapa. Hvað gerir Maria? Ef hún fellir ekki núna, þá ertu búið. Og þetta búið. Þetta búið. Kajsa Fjögnir, Evrópumeistari kvenna eða stelp stúlkna. Hún hendur sér frá sér, skiptir engu máli. Maria getur mest farið í 188. Kajsa Fjögnir 193. Kajsa Fjögnir Evrópumeistari kvenna stelpna í Masters. Og líkur hérna frábæru móti. Hún vann heildarkeppnina sem og hérna brons í einstællingur og gull í liða. Og virkilega bara búin að standa sig eins og hetja. Það bara, þetta er móti hennar. Hún búin að vera sterk seinustu ár. Stóð sér rosalega vel í fyrra. Og hérna fær Maria felli og líkur hérna ekki í öðru seti. Þetta er svolítið silfur mót fyrir Maríu. Silfur í heildakeppni og silfur núna í Masters, en hún hins vegar vann einstaklingskeppnina sem var á föstudaginn. Eða laugardaginn fyrir ekki. Já. Þannig að hún er með 2 silfur og 1 gull, á meðan Kajsa með 2 gull og 1 brons. Þannig að það má ég segja að þessar tvær séu, þær séu búin að vinna mótið saman. Algjörlega. Rennum kannski aðeins yfir úrslitin á ensku fyrir vin okkar. Going over the scores in English, we have a European champion, European youth champion in the Masters. Double gold goes to Sweden. William Svensson and Kasia Wegner. And silver goes to Jesse Hakkonen and Maria Bulanova. Jesse from Finland and Maria from Russia. Great performance from the Swedes and Göteborg, Hafi. Yeah. Yeah, I think it's safe to say that Sweden is doing what they do best, and that is taking home the gold. And congratulations to all of you. Big congrats to everyone. Great tournament, great bowlers. Ég vil bara þakka fyrir okkur í dag. Ég heiti Stefán Klassen og með mér situr Hafþór Harðarson. Við vorum að fara yfir úrslitin hérna í Evrópumóti ungmenna í Keilu. Og framundan er verðlaunaafhendingin. Þannig að hinkrið við og fylgist með. Takk fyrir. Takk fyrir.